IiHawks zibambe abantu abathathu kuquka nowayesakuba ligosa eliphezulu kumasipala iKing Sabatha Dalindyebo eMpuma Koloni ngalentsasa Esisine sibanjwa ngokuphathelene nolwakhiwo lwendlela eGcuwa ngonyaka ka-2011 kwanokutyeshela umthetho olawula ezezimali koomasipala. Sizibulisele kwigumbi leendaba siza kuni silapha kumasango esikhululo samapolisa sase-Central apho sibona amagosa amathathu aquka owayesakuba ligosa eliphezulu kumasipala waseKing Sabatha Dalindyebo ephakathi kwalo magosa balapha ngaphakathi ngoku kwisikhululo samapolisa bebekwa ityala lokutyeshela imithetho yezimali zikamasipala. Uyakhumbula ke ngomhla wesihlanu kwalapha kule nyanga kaNovemba sibone ongumanejala kamasipala kwalapha eKing Sabatha Dalindyebo naye evela ebekwa izityholo kwalapha kwesisikhululo zokutyeshela kwalo mthetho kamasipala. Loo nto ke yoyamene nokukhutshwa kwethenda phaa kulaa nyaka ka-2011 apho ke kwakuzokwakhiwa indlela eMpuma. Neli ke igosa sivayo uba namhlanje lalisakuba ligosa eliphezulu kumasipala waseKing Sabatha Dalindyebo nalo lalipha kumasipala waseMpuma. Sinaye ke ngoku sisithethi seHawks apha eMpuma Koloni uCaptain Yolisa Mgolodela ozawuthi asicacisele ngokubanjwa kwaba bantu balapha ngaphakathi ngoba siyeva ukuba kubo kukhona no-director ababini benkampani ezathi zathatha inxaxheba ekukhutshweni kweso siniki maxabiso. Captain, siyabulela ngexesha lakho. Namhlanje kubanjwe aba bantu, khasicacisele ngezikhundla zabo okokuqala ngobani? Inkosi fundiswa namhlanje ngaphakathi apha kubekwa ubutyala owaye esakuba ligosa eliphezulu kweli candelo lezendlela namanzi. Yena ke kulapho ke kuthiwa yaqunqulunqwa khona esi sinike maxabiso sale 18 million rands esithetha ngayo esiye ke sonyukela phezulu saphela siyi-36 million rands. Nguye ke owaye enguququzeleli wesi sinike maxabiso. Siphinde ke sibe nabo ke osomashishini ke abo basifumana isiniki maxabiso kunye ke neekhampani zabo namhlanje nabo babekwa ubutyala. Bona ke babeka ubutyala bobuqhophololo kuba izityholo zithi baze ngaphambili namaphepha erhafu kunye namaphepha anika ubungqina njengochwepheshe kulo msebenzi wolwakhiwo lendlela. Yiloo nto silapha ke. Siza kusuka ke apha emveni ke kugqityiwe uba bebekwe ubutyala zenziwa zonke iinkqubo zasemthethweni sihambe ke bayokuvela eHigh Court apho ke bazawuthi ba-aplayele khona ibheyili. Inkosi Yolisa, sisithethi seHawks apha eMpuma Koloni uCaptain Yolisa Mgolodela esicacisela ngento eza kwenzeka namhlanje njengoba isitsho ke after emva kokuba bebekwe ityala apha eCentral bazawuthi baye eHigh Court apho bazawuvela khona kulaa nkundla yamatyala adibene nezimali. Sizawuphinde ke sinixelele uba kwenzeka ntoni na apho ngoba kule nyanga ekuqaleni oligosa nangoku kumasipala waseKing Sabatha Dalindyebo uye wavela kulaa nkundla nalapho ke aye wakhutshwa ngebheyili ye-20,000. Masibuyisele intambo kwigumbi lezendaba.